As we get together and praise and worship our King of Kings and Lord of Lords, which is Jesus Christ, that's the reason why we celebrate Christmas, right? So it's great that we're giving gifts out. It's great that you have family and friends get together, but don't forget, as Christians, the main reason why we celebrate Christmas is the birth of Jesus Christ, the Savior of the world, right? So when we put our trust in Christ, that means that, you know, He is our King, He is our Savior, He is our Lord, and that's who we follow. So just to go over some of the rules about raffle, right? We have so many gifts up here, total 30. So your chance are pretty good, huh? I don't know how many people will have, but so 12 and older, right? Anybody that's at 11 years old or younger, we encourage your parents to take them to the children's building, because we do have Zeng and his wife and his son are pretty much helping us out with the small children, okay? So the rule is 12 and older, and make sure you stay present to win, okay, a gift. So you can't hand your ticket to your parents or whoever, and then you're gonna leave early. If you're not here, we call. If you're not here, that means you're not present, right? So we're not trying to make it difficult, but we wanna make it fair for everybody, okay? So stay to the end. We have a total of 30 gifts to hand out. And there's gonna be, if you look at the schedule, there's a total of, what, five raffles, all right? Five times. So each time is six tickets being called. So your chance is pretty good, all right? So that's the rule. You gotta be present to win, okay? All right. So if you guys have any complaint, come see me. Other than that, hey, enjoy your time together, okay? It's time to fellowship, time to celebrate the birth of Jesus Christ, okay? Thank you so much for being here. Yes, sir. Yes. Wuov deix nyei, gorngv taux wuov deix nyei, mbuo nyei zingh nyeic wuov, yietc nzunc bun cuotv juqv norm liuz, maaih 30 norm. Se gorngv wuov deix nyei mbuo oix duqv zipv zingh nyeic aengx gauh yuonh deix nor, mbuo oix zuqc longc nzoih yietc zungv nyei naaiv oc. Taux ziangx nyei oc. Mbuo yiem naaiv se daaih duqv oc. Wuov deix nyei heuc mbuo mbuo yiem naaiv nor, njuov njiec bun ganh dauh mi'aqv. Naaiv tov zuiz camv naaiv oc. Naaiv horpc horpc naaiv mbuo daaih longc nzoih yietc zungv oc. Ok, naaiv mbuo jiez gorn buoqc zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh. Gorngv zeiz nyei oc. Liuz jiex ndaangc mingh naaiv oc, mingh siepv. Ok. Haaix dauh caux yie? Bienh Sen Wangc, Bienh Sen Wangc oc, deix mv duqv buangh ziangh hoc. Gaav faaux. Sa ninh mbuo jokv salad. Number 5. Sou jienv naaiv oc, sou jienv naaiv, ok. Dauh dauh zoux, dauh dauh zoux nyungc zeiv. Da'yietv Ko^lin^to, da'yietv zaang da'4 yiemc, yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo. Jiex mingh da'nyeic dauh. Gauv Jiem fingx haaix nyungc baeqc? Wuov number, ninh nyei ticket number, ticket number 6243219. Nqa'haav laaix wuov buo norm wuov 229. 229. O, mbuo deix, mbuo deix. hnangv nor liuz, number 9, number 9 bun ninh. Daaih naaiv, daaih naaiv, daaih naaiv, daaih naaiv, meih caux yie souv jienv naaiv bieqc yie. Ok, zorqv. Ok, muangx muangx, muangx muangx. Naaiv mbuo Lugaa Sou 6:31 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc, meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun ninh mbuo. Laengz zingh oc, mbuo bun ninh. Laengz zingh. Zorqv Ging-Sou oc. Ok, ok, nzengc mi'aqv, i dauh mi'aqv. Biei dauh. Ok, mangc gaax dauh. Gaax dauh. Ok. Muangx zanc mv baac muangx wuov nqa'haav laai wuov deix i buo norm number oc. 214, 217, the last three digit. 214. Ok, duqv daaih. Duqv daaih oc. Ok, nzengc muangx maaih daaih naaiv zorqv. Ok, zorqv, zorqv kuaaiv daaih. Zeiz nyei, mangc gaax number hnyouv, number hnyouv, number 1, ok, number 1. Ok, number 1. Zorqv Ging-Sou waac daaih mangc gaax. Meih doqc fai? Ok, hnyouv daaih meih doqc ganh daaih nyei, doqc daaih nyei. Ok, ninh nyei Ging-Sou waac, Fi^lipv^poi 4 zaang 6 yiemc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih qiemx longc nyei tov ninh tengx. Ok, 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 buo dauh mi'aqv. Maaih buo dauh, maaih buo dauh. Forng forng dauh longx deix. Ndoqc gorngv maaih deix forng aqv. Nyei yaac mv haih duqv oc. Ok, nor, mangc wuov, doqc nqa'haav buo norm number wuov. Number nqa'haav laai deix 186. 186. 168. 186. Yeah, the last number, 168. Ok. Oh, meih zorc naaiv saah? Ok. Yie ganh gorngv meih faaux daaih zorqv meih daaih. 168, ok. Ok. Grab your number. Ok, what number? 29. 29. Oh, it's heavy. I don't know what is it. It's heavy. Okay. Okay. Meih doqc ninh nyei Ging-Sou. Naaiv Ging-Sou Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc ninh gorngv, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac oix zuqc, oix bungx nqoi meih mbuo. Okay, thank you very much. There we go. It's 4 weeks. Now only two. Okay, the last three digit is 173. 173, 173. 173. Oh, come on, youngster. Oh. Go, go. Richard, what number? Number 2. Okay. Oh, yeah. You need to learn to cook now. Hold on, hold on. Hold on, hold on. I read the scripture. Okay. ninh nyei Ging-Sou waac, Da'yietv Saa^mu^en 12 zaang 24, meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc jangx jienv ninh weic meih mbuo zoux hlo haic nyei sic. Thank you. This is the Bible verse. Okay, one more. Last one. Last one. Okay, read the last one. The last digit number 257. 257, 257, check your number. 254. 254, 257. Youngster, check your number. Maiv dauh. Maiv dauh. Yeah, 257. Maaih mbuox nyei. One, one, one. Maaih nyei. Ceng Kuon. Ceng Kuon, 257, okay. Zuov lauh mv gaengh duqv nyei. Number hnyouv mangc gaax, mangc gaax number hnyouv. 29. 29, mv baac mangc gaax hnyouv naaic. Okay. Ninh nyei Ging-Sou Cong-Mengh Waac da'yietv zaang da'cietv yiemc, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh hngongx mienh mangc piex cong-mengh caux njaaux nyei waac. Okay, that's it. Okay, wait for the next round for the raffle. So, nor laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo duqv zingh nyeic wuov deix oc. Yie mv gaengh duqv zingh nyeic, mv baac laengz zingh aac. Okay, nor mbuo buoz zaangc oc.